Poila sob ke salam janai di ase aro viewers khan sob ke welcome kuri ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor toh loi ani di ase. Etu toh hoile toh PM Kisan laga registration number karne bishi beneficiary jun toh hoile mobile number harai di kena registration kura time te ki mobile number dise etu nabuja khan bi thake aro kunba toh hoile registration kura time te mobile number dia toh hoile harai jaise koa khan bi ase aro kunba toh etu number toh nabuji etu para status toh check kuribo napare. Aro etu he nohoi kena registration number napa karne toh hoile status te ki problem ase etu check kuribo napare. Toh registration number paise koile toh status te ki ase etu khan sob toh bujibo thaka registration number napa karne dukh pai ase. Etu toh hoile kinika kurina registration number toh pabo aro kina check kuribo koi kena huda baji bi kuri thake aro comments bi kuri thake. Etu karne apni khan ke etu video ekta banai di ase. Kunba beneficiary laga check kura time te mobile number toh hoile Aadhaar logote link kurina update kura etu para Aadhaar link para OTP toh ahi jai. Aro kunba laga toh hoile registration time te dia mobile number para he OTP confirmation di kena registration number toh pai. Hoile bi kunba laga beneficiary laga toh hoile Aadhaar link thaka mobile number harai jaile bi etu update kura laga aro notun update kura laga Aadhaar ke link thaka mobile number te OTP ahi jai. Etu OTP confirmation di kena registration number pa toh apni khan ke etu dikhai di ase. Etu karne registration number kinaka pabo etu la opor te toh poila bi already video toh banai di kena thakibo. Hoile bi aji toh hoile toh Aadhaar link kura laga mobile number para kinaka pabole laga ase etu la opor te apni khan ke etu short para video banai na ase. Etu karne apni khan ke khobor toh loi ani di ase. Aro tate toh hoile koa nishina get Aadhaar OTP ena koi ase. Toh mobile number dise koile toh mobile number laga OTP kobole thaka ase. Hoile bi get Aadhaar OTP koile toh confirmation di kena etu kunba laga toh hoile Aadhaar OTP para bi confirmation di kena NL para start kura registration number toh pai. Etu karne apni khan bi try kuri sabi. Kunba mobile number harai di kena thaka nohoile kunba niju laga mobile number najania khan toh hoile apni khan Aadhaar ke link kura nohoile Aadhaar ke update kura mobile number notun update kura toh hoile apni khan try kuri sabi. Etu karne apni khan ke etu video loi ani di ase. Etu toh hoile system toh kinika ase apni khan ke etu hodai koi thake etu kinika update kuribo lage koina. Etu toh hoile toh sabi apni khan ke search pai kena pabo tate. Etu toh hoile PM Kisan laga portal te pai jabo. Search pai kena tate first te mobile number pabo, second te Aadhaar number pabo. Toh mobile number korise koile toh junto apni mobile number link kurina ase registration kura time te nohoile PM Kisan logote link ase tate OTP toh ahi jabo. Hoile bi Aadhaar number dise koile toh Aadhaar ke link kura mobile number tate OTP toh ahi jabo. Toh OTP ahise koile etu confirmation di kena apni la registration number pabo. Etu karne apni khan kunba dukh thakise koile nohoile nabuja thakise koile apni khan Aadhaar ke link kura mobile number para OTP confirmation di kena NL number mane registration number pabo karne Aadhaar choose kuribi. Toh Aadhaar choose kuri kena niche te Aadhaar number toh touch kuribi aro captcha code same to same touch kuribi. Ena kurina get Aadhaar OTP etu ke click kuri dise koile tate OTP ahi jabo aro OTP ahise koile toh tate touch kuribo. Ena kurina get details ke click kuri dise koile toh apni laga registration number toh tate pai jabo. Etu karne kunba para toh hoile huda baji bi kuri thake, comments bi kuri thaka karne koi ase mobile number harai jaise nohoile nabuji ena koi thaka karne Aadhaar ke link kura mobile number thakise koile toh OTP pai jabo aro tate OTP Aadhaar laga OTP para confirmation di kena registration number toh pai jabo koina apni khan ke etu bi koi di ase. Koa nishina OTP tu enaka type te pai jabo. Get Aadhaar OTP koina OTP has been sent at Aadhaar registered mobile number koina ase. To etu hisab te pabo. To Aadhaar logote registered kura mobile number tate pai jabo. To ena paise koile yate OTP touch kuribo. Ena kurina koa nishina get details ke click kuri dise koile to eneka pabo registration number. To etu registration number tu hoile apuni copy kurina rakhi lobo aro piche te bi apuni tate registration number fill kurina status tu check kuribo pare. Etu video loi ani dia tu hoile tu kunba mobile number harai dia nohoile nabuja khan karne etu video banai dia ase. Etu kunba dukh thaka khan nohoile kunba najani kena thaka khan tu olop idea pai thakibo koina asha kuri ase. Etu hisab te apni khan bi try kuri sabi. Kunba beneficiary laga tu hoile mobile number harai jaise nohoile nabuji ena koi thaka karne Aadhaar logote link kura mobile number notun update kura etu mobile number te OTP ahi jai, tate para aro confirmation dile details tu pai jabo. Etu karne apni khan bi kunba najani kena thaka khan tu try kuri sabi koina registration number kina pabo etu la opor te Aadhaar link mobile number para kuri sabi koina apni khan ke etu short para video banai di ase. Aru kunba The Naga Tech channel ke notun ase koile toh subscribe kuri dibi aru like and share bi kuri dibi. Aru apni khan ke notun update toh hodai loi ani di thakibo koina etu short para video banai di ase. Kiman jun para sai dishe, bishi khushi paishe. Etia karne imane. For more update sai thakibi The Naga Tech.